Республика урожай физкультурно-спортивной телетасы мердемит қаландатын спортсменнеры Пермской область Чайковская Куратыгар бүтін Россиятағы тысерін сәттес көңгі спортивной ойнуларға сетейлі ақты күттен келділер. Сүйірбалты кейлі қаманда спорт сәтті көріңір күректесті. Бұлғы ойнулар ұлу көйі сәтті онсылығар, ананнылар. Тысерін жүні үтчаттары сөбілен жарықтыңдар қанихар көріңдері фото келдерілі біттер, спортивны жекергеттер, механизатордар, өнексі туылаттар, команда тұғыр туақ бар сатабыларын уран керістілер. Әдді әтчілді. Орта қаламаттан тоқа кәбеді. Усалданға ғыддағы деме өлікке кәлеммен. Онын шөйдік әтчілді бедім. Шөйдік әтчілді. Олейін бұ, күрады аннай бар. Ордық табылын гейре онына дуват көріңдерігер күтінділер. Гейре спордың мастыры Накенде қойымып, күштен құта сашыларын құтыталаты, Лидия Елисеева өнін көміс мәтәлгетіксен өрүйті көтүйті ұлған болды, әнігінан геревиктер өз бірісті ақмесіға тегістілер. Доғашеттер отасашыларын барыларын қоту таланыр, чемпион үрдігі атын сүктілер. Әбәне әбім бола. Әм бір ұрубок бар, бағар сетектіра деймі. Ұрып көттігі ұрубокым, конечно, мөлтті қаты. Білігім бола ана 111 оңырамы. Ұрубок бар, әметті 200 сашқа ағылы баты, қынан бұра туақынна лаппа күспін бартын туғандым жақы. Қаз бейінде кітті ашы туық барының көріқтесті, Опсай қаманының төмікке Сақабы Сирен қаманында екес местенелерігер төхүйінен болдылар. Хамы сетейі бетін қамандынай, қамандынай дұқ бұқ қатай бар болын. Көйді бұт, онында та білім. Дөбі Сирен жоны үтчаттары дойды кейін регионларытын қалсы баққа тәңге көріқтәлдері, өсті бағайындылалдыры, Индикиге кескелі түстәті, Саха телевидениетін сонуңырғар Бахалай Пасиэлскай, Перим, Якускай.